Uçaklar saatte 900 kilometre hız yapabilir. Ama pilotlar kasıtlı olarak yavaş gidiyor. Sebebi para değil. Uçak motorları yüksek hızda çok daha fazla yakıt yakıyor. Ama asıl mesele bu değil. Belirli bir hızın üstünde uçak gövdesine binen türbülans ve titreşim dramatik şekilde artıyor. Metal yoruluyor, vida ve perçinlere aşırı stres biniyor. Uzun vadede gövde bütünlüğü bozuluyor. Ayrıca hava koridorları var. Her uçak belirli bir rotada, belirli bir hızda gitmek zorunda. Aksi halde hava trafiği kaosa döner. Yani uçaklar yavaş gitmek zorunda. Hem senin için hem de gökyüzündeki binlerce diğer uçak için. Hız her zaman iyi değil.